Sarik kaham Tiprasa rok, chini bagwi khe to hamya no wngjago kha teisa, hamya khobor. Chwng tabuk thanglai tongo Janana Nagar Ulalo, nearby Nagar Babi. Chini takhuk khoroksa samung khai miya horo phaikha kaham kwrwng kheno, tini achomsa tamjani wngkha sorir chaya wngwi. Hospital o thangphuru hwnkha khe bukhuk phena phena okhonwi tongo rok hwnwi sao. Chwngbo tabuk kaham khe details saimaya kho, thanglai tongo nainani. Bo to langma chokha hwnwi khnakha, bini bumung wngkha Amus Debbarma, bini para wngkha Rabia Sardar Mandai. Hwnkhe abono sini yago tabuk swk jora tei update kuch bolna hai? Tabuk to kunu sana kwrwi kho, thangwi tongkho naigana ta, thangwi tamo bung twi wngnai wngya, aboni pore saimansi tamo reason bo thwima kwlaikha. Tabuk to hospital o samani heart block wngkha hinwi sao, ma heart attack. It's a very young guy. Bo DMLT pori tongmani, poriwi kaisa back paper no exam rwnani phaimani no, hwnkhe tongna jaga kwrwi hinwi samung khlainani join khlaimani tabo. Okay. Samung khlaiwi, probably lack of rest rok wngkha na, rest rok kaham khe manliya na, thunani chanani somoi rok wngliya na, 12 ghonta duty. Aboni pore bo thuliya na, yang yang kok rok sai tongkha na. Hwnkhe obviously kaisa health issues wngwi thango. Thuya tongkha hwnkhe. Aboni bagwi no abo hai case wngkha na, tabo tabuk jora tei kunu clear saimaya kho, aro thangmani pore saimansinai tamo problem wngkha wngya. Okay. Chorwi tongdi chwng bai, chwng no khna rwo. Do, okay. Hambai nai tongma bagwi. Malainai. Borokni family ni borok to kwrwi na. Je saimanmani tei. Oro kun kam kwrwi khera lasa? Ngai himbai jeta. Aro o boni restaurant o police naising tongkho. Himdi hingkha aro. Restaurant sini. Ibo owner, owner. Jalil भाई, तुम्हें दिनेश। कहाँ, कहाँ जाना अभी? अभी हमारा, ये, इनको हाँ।